Et mina olen siis Elle Ljubomirov. Siia kutsuti mind Linnamäe Arenguseltsi esindajana, et ma saaksin siis rääkida natukene, kuidas üks kogukond on nüüd 6 aastat tegutsenud ja kuidas ta jalad alla on saanud, sõna otseses mõttes. Katus ära. Et Linnamäe Arenguselts loodi 2016. aastal ühe eraettevõtja algatusel, kes on ise Linnamäelt pärit ja ehk siis erasektori toel. Ja eesmärgiks oli, et siis vaadata, et oru, endine Oru vald, kes on üle elanud 2 ühinemist, nüüd on suur Lääne-Nigula valla väike osavald, et miks siis erasektori seal eestvedaja mure oli see, et miks Oru vallast on nii vähe projektitaotlusi läinud, miks piirkond ei arene ja selle arenguseltsi nimi on küll Linnamäe Arenguselts, aga ta nagu esindab siis seda endist Oru valda, pisikest Oru valda, 15 külaga. Ja algselt tuli siis üks inimene võeti palgale, ja selle samal, ma ütlen Lass lühidalt, ehk Linnamäe Arenguselts Lassi juurde, siis kutsuti kokku nii-öelda nõuandev koda. Ja kuidas see siis moodustati, vaat see on juba üks kogukonna kaasamine, oli see, et sealt piirkonnast, Oru piirkonnast voli kokku tolla ajal, siis see oli vist 2013 olid volikogu valimised, et kandideerinud inimesed, vaatamata sellele, kas nad volikokku said või ei saanud, tulid sinna laua taha. Ma ei oska seda öelda, mind siis ei olnud, et kas tulid kõik. Et, noh, see oli ju vabatahtlik. Ja nendest, kuna nemad olid aktiivsust üles näidanud, et nemad nagu tahaksid midagi oma piirkonna heaks ju teha, tuligi nii-öelda nõuandev koda. Ja siis nad hakkasid arutama, et kuidas siis seda piirkonda edasi viia ja võeti ette tollal kehtiv valla arengukava ja vaadati siis need punktid, mis nagu läksid siis Oru piirkonna kohta, et kas neid on siis ellu viidud, kui ei ole ellu viidud, mis on siis need takistused ja eesmärgiks oligi siis mitte teha valla asemel, vaid jätkata sealt maalt, kust vald on kas pooleli jäänud mingite takistuse tõttu pole tegelenud. Ja üks suur asi, mis oli 2 ühinemislepingus, oli kogu aeg Oru piirkonna sees, et Oru piirkond tahab saada koolile aulat ja Linnamäele siis kultuurisaali, ehk 2 ühes. Ja see käis läbi 2 ühinemislepingu ja see oli ka üks asi, millega hakati siis alguses vaikselt tegutsema. Ja sinna Lassi nõukojasse, lisaks siis piirkonna nendest volikokku kandideerinud inimestest, tegelikult kutsuti juba tol ajal vallavanem ka laua taha. Ja vallavanem oli Mikk Lõhmus, tema oli alati kursis, mis see arenguselts teeb. Ehk siis kohe alguses oli sisse juba kirjutatud ka koostöövorm kohaliku omavalitsusega. Kas omavalitsusele see meeldis või mitte, aga ta oli info väljas ja ta ei saanud öelda, et ta ei tea, mis toimub. Ja siis see klassikaline lause, et teeme edasi sealt, kus vallal on pooleli jäänud või puuduvad ressursid. Et tihti peale ongi, et mina olen töötanud 2 omavalitsuses ja võib öelda, et omavalitsuses on 2 juhtumist, et ametnikud istuvad tagumiku laiaks, aga tegelikult on ka see, et ametnikel ongi sageli bürokraatia tõttu väga palju tööd. Noh, mingid asjad, mis erasektoris lähevad 2 minutiga, siis omavalitsuses võib võtta 2 nädalat, sest see peab käima läbi vallavalitsuste, läbi volikogude, läbi komisjonid, 2 nädalat on me lästi öeldud, eks ju. Aga kuna Linnamäe Arenguselts on ju nii-öelda MTÜ, tema ei pea läbi komisjonid asju tegema, kui on mingi takistus, nad said kohe tegutsema hakata. Ehk siis see on ka see, et kus vallal puuduvad ressursid, näiteks inimressurss, et pole tööjõudu, kes saaks sellega tegeleda, finantsressurss, et pole uuringuteks näiteks mingit raha või ajaressurss, noh, see sama inim- ja ajaressurss on nagu võrdväärsed, et võid edasi minna. Ja esimesed asjad, mis siis see arenguselts ära tegi,
see Lassimaja ehk linnaarenduseltsi maja, tegelikult ta kuulub äriühingule, kes taotles omakorda PRIA maaelu ettevõtlusarendamise, piirkonna ettevõtlusarendamise, see pikk lohisev nimi, toetust ja see kuulub siis erasektorile ja ta taastas, tegi selle vana koolimaja korda ja selle korda tegemise käigus mõeldi välja, et mis teenused seal sees võiksid olla. Et kuna tol hetkel oli niimoodi, et vald tahtis igas valla arengukavas olid, et linnamel ei ole noortekeskust, siis nad tegid juba niimoodi, et seal on noortekeskuse ruumid. Pärast saigi osutatud vallale lausa teenust, vald ostis meie käes teenust. Nüüd on niimoodi, et töötaja valla palgal, aga ruumid rendib seal majas. Siis alumisel korrusel on kohvik. Ülemisel on seminaariruumid, all on ka seminaariruumid, siis on seal veel tushiruumid, sest seal paremalt servas natukene paistab on staadion, ehk perspektiiviga, et kui staadionil toimub üritus, saab tushiruume kasutada, et juba selle maja taastamisel mõeldi väga nagu mitmefunktsionaalselt, et mis seal olla võiksid. Osad ruumid läksid siis väljarintimisele ja mis ma tahan öelda, et tänu selle maja taastamisele ma lugesin ära, et seal ei ole kõik täiskohaga, noh näiteks koristajal ei ole täiskohta, aga tehniliselt tänu selle maja avamisega ja tegutsemisega on seal 5 inimest tööd saanud. Lisaks avas üks kohalik inimene juuksurisalongi, kes rendib ruume ja lõi endale oma töökoha, ehk tema on 6. töökoht. Et ta varem tegutses Tallinnas, sai väikesed lapsed, tuli tagasi Läänemaa juurtega ja kui see võimalus tekkis, ta algul kahtles, et ei tea, kas ma saan nagu ettevõtjana hakkama, ta oli alati nagu kellegi all teinud, siis sai teda toetatud ja nüüd ta juba tegutseb seal 5 aastat ja on väga rahul, et ta on ise enda peremees, ise enda ettevõtja, nii et noh, ütleme, et selles majas 6 töökohta, 6 inimesele tööd, pluss et suvel on siis hästi palju noored käinud tööl kohvikus teenindajatena. Et kui mina seal maja juhataja olin, siis oligi eesmärk, et suvel pakkuda noortele sellist nagu tööl käimise võimalust, sest ega noori naljalt keegi ju tööle ei võtta. Ja kui sa peaksid Haapsalus käima ja näiteks kohvikud, restoranid pannakse sul seal öösel 1-2 kinni, sa ei saa koju, eks ju, linnamele tagasi. Et see oli nagu päris paljudele noortele kodulähedane tööl käimise võimalus. Aga ma mõtlesingi niimoodi, et muidugi öeldakse, et mis teil viga, teil oli erasektori toetus taga. Ehk siis algselt oli palgal ainult 1 inimene. Hiljem, et kõiki neid asju ellu viia, tuli juurde rohkem inimesi. Et parimatel aegadel oli tööl mina, üks projektijuht, üks külade inimene või siis ka projektijuht, ehitusinsener ja aegalt ka veel keegi lepingulisega. Nii et 4-5 inimest olid linnamäe arenguseltsi palgal ja need palgad tõesti tulid siis läbi arenguseltsega eraettevõtluse poolt. Et seda enamasti MTÜ-d ju lubada ei saa. Et kuidas me üldse, kui see linnamäe arenguselts tuli, siis tihti küsiti, et mis ta seal teeb ja et kui tuus on eesotsas, et kes ta selline on ja et mingi ettevõtja jälle topib raha tasku ja seda suhtumist oli hästi palju. Aga et kuidas me üldse nagu inimestine jõudsime, üks asi, mis tõestas, et see on nagu vajalik, oli selle sama vana maja taastamine. Kuna ta on endine koolimaja, siis väga paljud vilistlased tulid seda maja vaatama ja olid nii-öelda tänulikud, et see taastati, sest ta oli enne lagunemas, aknad olid laudadega kinni löödud. Mina, kes ma pole kohaliku juurtega inimene, vaatasin ka võõra pilguga ja mõtlesin, et seisab selline peletis, küla parmud käisid seal taga, seal olid põõsad, vana kooli aed joomas, oma äda tegemas, et kas on sellist maja sinna tee äärde vaja. Nüüd kui korda tehti, ei tule nagu selle peale, et ei olnud. See oli üks asi, mis pani inimesi nagu kogukonda vaatama, et nad toimetavad. Siis kohalik liin, Oru Topoteek. Nüüd panen mul see järgmine slaid. Et sel samal hetkel, kui see linnamäe arenguselts hakkas tegutsema, oli mõnda aega tegutsenud, avastati, et vana Oru
valla ruumides on terve hunnik kaste, vanu fotosi, arhiivimaterjali, diplomeid, mida kellelgi vaja ei olnud, vald nagu ühinenud vald omaks ei võtnud ja need oleks ühel hetkel hävinenud või prügikasti läinud ja siis leiti, et tegelikult see on selline hulk ajaloomaterjali, et seda võiks talletada. Ja Eve Tamhinna, tema esimene tööülesanne oligi sõna otseses mõttes kogu selle fotode sisse skännimine ja säilitamine. Ja siis nad hakkasid otsima, et kas on mingeid selliseid programmed, kus saaks neid ka nagu avalikuks teha. Leiti see austerlast loodud või Šveitsis, ma võin see seada. Ja ta on oru.topotek.net, seda nüüd üle Eesti ka teised kasutanud ja on ka sarnased analoogsed asju, ehk siin on nüüd üle 6000 ühiku igasuguseid materjale, ajalehe väljalõikeid, fotosi, mõne inimese näiteks kirjand sisse skännitud kõik niimoodi ja Eve sõna otseses mõttes vaatas, nagu ta on kohalik, otsis üles need vanad inimesed, kes olid 89-92, ta läks koju neile, kogus nende mälestusi kokku, vaatasid, sirvisid koos albumeid läbi, et see inimene ütles, jah, selle foto võid võtta ja selle niimoodi ja ta rääkis lugusi ja ta, see on tema suur töö, ehk siis selle topotegi, seal, no, siin on näha, et siin on üks ära täägitud, tegelikult on kõik tervese klassi piht ära täägitud, et kui see seal, noh, et on ene nõppu ja siin paremal pool hästi näha ei ole, aga need punased on tegelikult kõik aktiivsed nimed, et kui sa sinna vajutad, juhad juba näiteks järgmisel näiteks, et Terje ka seal, siis vaatad juba, mis selle Terjega seotud on, et siis see on nagu suur töömaht ja nüüd Eve on nagu aastate jooksul veel nii-öelda oma käsilased välja koolitanud, kellele ta on andnud ka adminõigused, kes siis ka võivad seda teha. Ja siis, kui ta seda tegi ja pani veebi üles, siis hakkasid ka endised koolivilistlased sinna samma lassimaija tulema, tegid oma klassiõhtuid ja siis tädid onud läksid oma vahel kaklema, vaeti ei, et see on Mari, kes seal pildi peal, ei, Mari oli selline ja siis võt, hakkasid sellised asjad olema. Aga see tõi kogukonna kokku, ilma, et oleks tegelikult eesmärk olnud neid ju keegi öelnud, saame kokku, istume laua taha. Selle raames sai juba rääkida, mis arenguselis teeb, mis on piirkonna eesmärgid ja tekis selline nii-öelda liim või usaldus teatud mõttes ka selle arenguseltsi osas. Palun mine tagasi. See Lassi nõukoda oli nii-öelda poliitiline, siis olin juba mina alguses ei olnud Lassi juures, kui mina tööle tulin, siis mingil ajal me saime aru, et meil on jäänud kõrvale need samad piirkonna külad, 15 küla. Et me olime väga linname keskselt teatud mõttes, noh, väljardud see topoteek, aga me nagu olime sellise ikkagi suht keskselt ja et me ei teadnud, mis meie enda väikestes külades toimub. Ja siis hakkasime kokku kutsuma külade ümarlaua, et kui olid valitud külavanemad, palusime, et tulge, me räägime, mis meie teeme, kuulame teie muresi või siis olid külaaktivistid, et esimesele üritusele minu teada, kui ma peast õigest mäletan, tuli 6 inimest. 15 küla, eks ju, 6 inimest, me olime väga rahul ja nagu Priitki ütles, et sõna levib, eks ju. Ja nüüd on niimoodi, et külade ümarlaup käib koos korrapäraselt kord kvartalis, inimesi on seal 22-26, ja mis tähendab, et mõnest külast on mitu tükki, on ka neid külasi, kus ta käib väga harva, näiteks kui külas on ainult 18 inimest, siis võib juhtuda, et ta igakord ei tule sealt see, või et seal ei ole parasjagu sellist aktiivset esindajat, aga tänu selle ümarlauale, plus veel igasugustele koolitustele, mis me tegime läbi koppi, küsisime raha, et koolitada, tegime eakatele arvuti kasutamise koolitust, siis projekti kirjutamise asju, niimoodi, noh, need väikesed koppi programmid, millest sai, siis ja nendele ümarlaudadele, seal oli ka see, et nad kõik rääkisid, mida nemad oma külas teevad, põhimõtteliselt üks probleem, ühed samad vanad tegijad, eestvedajad, noored kaasa tulla ei taha või siis, et küla on oma vahel pooleks läinud üks kas perekond või
ühe jõe poolt üks küla ei saa siis teisega läbi, et kuidas neid kokku viia. Et ma arvan, et siin Ridala või siin nii-öelda endises Ridalas võib ka selliseid juhtumeid olla, kus tahaks küll midagi teha, aga küla ei saa oma vahel läbi. Et, ja siis nad tegid seda kogemusvahetust, käidi õppereisil Vana-Vigalas seal ja Piirsalus ja meil käidi külas ja tegelikult sümarlaud hakkas tööle ja päris paljud külad on nüüd endale aktiivsed külavanemad valinud, on tehtud juurde ka seltsinguid või seltse, MTÜ-si ja siis meil oli niimoodi, et kui te valite endale külavanema, teete oma esimese külakoosoleku, siis Lassi ruumid on kõik esialgu tasuta, tulge ainult saage kokku, toetasime, nõustasime ka näiteks, et kuidas neid dokumente vormistada, kui vaja on. Ja nad muutusid päris mitmed külad ju aktiivseks. Ja sellele omakorda aitas kaasa Linnamäe kontserdite päev. Ehk siis Kaja on meil käinud seal. Et see on niimoodi, et on nüüd 5 aastat olnud. Et me viisime ju erinevatesse küladesse, kas taluhoovi või külaplatsile ühe tasuta kontserdi, aga kogu selle, siis selle paiga, näiteks Jalukse külaplatsi, korrastamine oli selle küla enda teha. Et, ja nad pidid kokku tulema, kui nad tahtsid seda, siis nad tulid kokku, korrastasid, vaatasid, tegid oma kohvikuid niimoodi. Ja ka peale seda kontserdite päeva päris mitu küla hakkaski aktiivselt koos käima. Kui ta enne ei käinud, siis ta, kui ta oli juba mitu korda kokku tulnud, et see asi korda teha, siis neil olnud põhjust enam mitte tulla. Nüüd, üks ehe näide ongi see Jaluksed, kes nüüd juba iseseisvalt korraldab üritusi ja teeb. Et, ja see nõustamine oligi siis see, et kui neil midagi vaja oli, aga nüüd ka helistavad, et kuule, et kui ma teen seda, et mis sa arvad, kas siis niimoodi või et kas 5 eurot pilet on palju või no, et see Lassi meeskond on nagu tugi isik nüüd nendele küladele, me ei tee nende eest, aga me lihtsalt, kui vaja hoiame kätt, kui vaja nõustame ja nad on väga tublid ise. Nüüd võid edasi minna. Sellest ka edasi. Ah, no nii, peaaegu läbi juba. Et see, mis ma praegalt tegelikult rääkisin, ei nõua erasektori osalust. Kogu see külatöö, jaa, küsi. Aga siiski, see... Enam ei nõua, ütleme nii. Ega ta ju vabatahtlikult ei teinud seda? Ei, nii kaua, jaa, Eve on ainukene, kes nüüd on Lassi palgale jäänud. Et, aga seda topoteeki tegid ka vaju ikkagi raha eest? Tema tegi ka raha eest, et see, aga nüüd see topoteek ongi nagu läinud oma elu elama. Minu tead on seal 5 inimest, kes juba ise teevad, nad saavad kokku, nad teevad nagu, noh, ta elab oma elu. Eve on käinud juba mujal valdades tutvustamas seda, et noh, et isegi koolitanud, et külad hakkaksid oma seda asjandust koguma ja noh, muidugi, et see, mis meil toimus, oli väga, aga see on ka 5 aasta töö, ütleme niimoodi, et see ei olnud nii, et kohe plaks oli 600 ühikut, eks ju, algul oli 200, siis oli 250, noh, et see, ma ei kujuta ette, mitu töötundi või öötundi on tal läinud asjade sisse skännimisele, sest noh, kui sa lihtsalt skännid, siis tägid, kirjutad, noh, see on ikka suur töö. Ja samal ajal Lass oli selline organisatsioon, kes hakkas ka ümbruskonnas teisi MTÜ-si nagu kaasa vedama. Et me oleme teinud koostööd MTÜ Oru spordiklubiga, staadioni rekonstrueerimine. See sai liitrist toetust, spordiklubi küsis, mina aitasin kirjutada. Ja siis nüüd hoolduse osas on läbi arenduseltsi, meie saime jälle liitrist traktori, siis tegime pargihooldusle vallale, või noh, võtsime nagu vald ei viitsinud Linnamäe parki nagu väga hooldada, aga seal ei olnud ka nagu, noh, ta oli natukene selline nigela seisus, aga me hakkasime nüüd nagu vähe laaval. Kõigepealt rajad ära niitma ja puhastama ja niimoodi ja nüüd on juba lilled istutatud, nüüd on juba selle Helgi Mällole pandud ju mälestusmärk ja niimoodi ka mitme aasta jooksul, siis, mis me erasektoriga koostöös tegime, oli Kiki projekt kolemajade lammutamine, nei, lammutanud maja, oli üks vana mingi, no mis need on masuudi võidlabi, noh, need suured tünnid, mis nad on, eks ju.
see oli erasektori käes, ta andis meile nagu õiguse, meie kirjutasime läbi MTÜ projekti KIK-ile, saime lammutamise toetuse, tema maksis oma osaluse, aga see töö oli nagu meie poolt ja me saime kaks asja niimoodi maha võetud. Ja meil on ebaunnustamisi rohkem kui üks, aga see üks suuras oli see, et alguses me üritasime ka korteriühistuid panna KredExist toetusi küsima. Ja aitasime neil seal need energiaauditeid tellida ja niimoodi, aga siis said ju riigil need rahad nii kiiresti otsa, et selles ühes voorus oli nii, et kell 12 või noh 00 läks voor lahti ja 0003 oli rahad otsas, et ei jõudnud. Ja väga aktiivselt on meil kasutusel siis sotsiaalmeediat on klass.ee. Miks ma tõin välja ainult tururubriik? Et seal on niimoodi, et Eve on kogunud näiteks, et Peeter müüb kartuleid, see müüb mune, seal on tegeleb kudumistega ja seal tururubriigist tegelikult leiab selliseid oma piirkonna, ehk siis oru piirkonna selliseid kodutalu pidamisi või asju, et nad juba ise annavad teada ja ta noh, ka kuuleb. Ja Facebooki grupp on selline, mis on siis aktiivselt kasutusel. Siia ma ei pannud kirja. No, siin on pildid Linnamäe kontsertide päevas, kus me siis erinevates taludes oleme käinud. Ja see on kõik projekti toetusel toimunud, siis, et oleme projektidest raha saanud, et muidu isakasutu kontserte teha. Aga mis ma tahtsin veel öelda, et lähme edasi. Palju mul aega on jäänud? 6 nüüd, sobib. Me oleme teinud ka koostöös KOV-iga. Ma panin siis selle pealkirjaks, et natuke kõvemad asjad. Seal, kus on ikka raha ka vaja ja natukene insenerioskust. See sama, mis kahes ühinemislepingus läbi jooksis meie piirkonna unistus orukultuurisaali ehitus. Et vald ei jõudnud sellega tegeleda, isegi mitte projekteerimisega. Et siis meil oli palgal juba ehitusinsener, ütlesime, et kas tohib, tema hakkab vedama seda. Palk oli meie poolt, valla poolt oli luba, jah. Pärast ta sai valla poolt isegi väikese palga. Ja miks ma seda nimetan, on see, et vahepeal volikogu liikmed ütles, et aga ta saab ju palka. Ma ütlesin, et jah, 600 eurot. Et palun näita mulle üks ehitusinsener, kes tuleb KOV-ile tööd tegema 600 euro eest. Et tegelikult ülend tuli ikkagi erasektorist, et kui seda erasektori toetust poleks olnud, siis 600 euro eest ei tule keegi sul suurt ehitust juhtima. Ja need on siis need elluviidud asjad, et koostöös KOV-iga, et orukultuurisaali ehitas ja raha pani sinna sisse ikkagi vald läbi 100%-lise vallale kuuluva äriühingu. Ja kui oli teada, et see ehitus läheb nii kalliks, siis hakkasimegi otsima lahendusi, et arenguselts ongi siis otsinud lahendusi, et kuidas midagi teha, et mõistlikuma hinnaga. Ja siis saigi tehtud valla, soovitatud vallale tehku valla äriühing, sest äriühing saab ju käibemaksu tagasi küsida, käibemaks suunatakse uuesti ehitusse. Ja see mõte läks läbi, vald moodustaski siis 100% oma äriühingu ja niimoodi hoidis ehituskulude pealt kokku. Lasteaia laiendus on näiteks see, et ühel aastal meil ei mahtunud lapsed lasteaeda ära. Vald teadis olukord on väga halb, no midagi teha ei saa, laiutasid käsi. Ja siis me ei olnud sellega arenguselt siis rahul, me võtsime välja, et kes need lapsed on, kes siis ära ei mahu, et kas nad on ikka piirkonna lapsed, tulid välja, et on, et vanemad kas käivad tööl, sõidavad mööda, noh tagant varikult näiteks jälle vaieldav, et kas varikulapsed võiksid nõval käia või kus kohas, aga siis tuli välja, et vanemad käivad näiteks Linnamäe lihatööstuses tööl ja nad ei sõida tagasi nõvale, et siis sõita sealt mööda niimoodi, et nad toovad oma lapsed sinna. Tegime selle analüüsi ära, siis võtsime analüüsi, et kui need lapsed läheksid kõik Haapsalu linna, sest meil ei olnud kohti pakkuda, siis tulevad ju pearahad kaasa, et mis see siis vallale kulu teeb. Siis, et kui ehitada uus blokk juurde, mis see ehituskulu oleks, või kui rentida moodulid. Kui me selle analüüsi kõik panime vallale lauale, siis kõik vaatasid, et tellime mooduli ja rentisidki mooduli ja saigi uus rühm avatud. Aga vallal ei olnud aega, et ise seda analüüsi koostada. Lihtsalt laiutati käsi, probleem on ja kõik. Aga me võtsime nagu kätte, et noh,
pakume siis variandid välja, et meie ei saa ju otsust teha ja nende eest. Oru hooldekodu rekonstrueerimine koostöös KOV-iga. See toimus ka läbi valla äriühingu ja seal oli projektitoetus peal. See projektid kirjutasin mina arenguseltsi poolt. Ja sama nagu maaliüürimaja, jälle meie poolt olid projektide kirjutamine, ehitusjuhtimine ja valla asjad tegelikult valla rahadega tehtud. Noh, maaliüürimaja on erasektori rahadega. Ja siis on ka koostöös maanteametiga jälle see, et kes on linnamäel käinud, see ristmik seal keskel on väga selline ohtlik, eriti tipptunni ajal, kui sa ei näe, et kõik on täis parkitud, seal ei ole parkimiskohti. Ja maanteametil oli see kogu aeg seal kuskil 100, ma ei tea, 50 või 250 järjekorras, et on küll ohtlik. Ja meil oli nendega üks kokkusaamine tulemas ja siis me tegime niimoodi, et ma palkasin ühe koolipoisi, kes nädal aega tipptunni ajal pildistas, filmis seda ristmiku ja loendas, mitu autot sõidab nagu siis keila poole, mitu teeb parem pööret, mitu vasakule ja teist pidi ka, õpetasin ta välja. Ja ta kaardistas need ära, tegime siis sellest analüüsi, plus tegime tipptunnil drooni video, kus siis lõikasime, see oli 20 minutit, oli droon üleval ristmikul, lõikasime ta kokku. Ja me tegime lõpuks, oli mingi 3,5 minutit selline esitlus, maantemat tuli kohale, see muud kui jooksis taustal, maantemat vaatab, selline asi, nii ohtlik, saake meile ka, et neil on nädala pärast suur komisjon, septembris, augusti lõpus see toimus, ma ei tea, 3 aastat tagasi või meile läks suurde komisjoni ja see projekt tõsteti 200 kohta ettepoole, see ristmik, et lihtsalt oli vaja visuaali teha, et tõestada, et see on ohtlik. Ja nüüd on see ringristmik projekteeritud, kuna transportiamet nüüd peatas kõik, otsa sai, et peatas praegu kõik hanked, et siis me ei tea, millal see ehitusse läheb, aga algselt oleks pidanud 23 aastal ehitusse minema. Siin on siis saalispildid ja mul oli ainult üks slaid veel jäänud. Noh, see on niimoodi. Siin ongi siis lihtsalt kokkuvõtted leia liim, nagu meil oli topotek. Võibolla see ei pea olema topotek, saa lihtsalt kuskil mingi vanad inimestega kokku või leia see liim, mis algul toob need inimesed kokku, just selle kogukonna need külad. Et, ja mida siis on arenguseltsis, et kui ma rääkisin, need 5 inimest olid tööle, et leia üles kohalik ressurss, siis tegelikult ka meil seal Lassi nõukojas me oleme avastanud, et meil on piirkonnas on väga palju tarku oskustega inimesi, kes on nõus oma kodukohta panustama, aga keegi pole nende käest varem võibolla küsinud. Meil on TD-insenäär, mina olen projektikirjutaja, meil on seal maamõõtjad, kõik niimoodi ja elistad, kuule, et ma ei saa sellest aru ja ta annab sulle nõu, aga see on ka see, et tal on tekinud nagu usaldus. Et see kohalik ressurss, me leidsime ühe kantsleri, igasugused, kuna ei tea, keda on vaja. Ja kuidas see ressursi kaardistamine on? Eve seoses topoteegi käigus on ära kaardistanud kõik külad, talude kaupa. Tal on talu nimi, Peetri talu, Maie ja Jüri. Aga ainult sel juhul, kui see inimene on öelnud, et ta annab oma andmeid, on ka sellised, kes ei anna. Ja siis taga on näiteks, et töötab ministeriumis. Kui ta annab oma kontakti, on ka, ja siis on ka külade listid, et kui meil on mingi info, võtta, mis mul on see järgmine, info ja teave omamine ja teistega jagamine, me saadame kohe külade listidesse, et ei toimub teeremont. Võibolla see on asi, mida võiks KOV teha, aga me oleme selle võtnud nagu enda peale, seal toimub see asi. Seal saame kokku, meil on mingid sellised üritused tulemas ja need listid toimivad. Põhiline, et ei tohi nagu spämmima hakata, et üle küllastada. Et ma ühest asjast tahaks veel rääkida negatiivsest asjast, et kui me siis õhutasime kogu aeg neid külasi ja seltsed, et kaasav eelarve, esitage nagu kindlasti oma idee, et ei jääks ideed esitamata ja kopis saab ja liidrist tuleb, et kohe, et tehke projekte, siis tagajärjeks oli see, et meie saime Raideri ostuks raha, aga samal ajal tuli liidrisse teine külaselts, me ei olnud oma vahel rääkinud sarnase projektiga, tema loomulikult ei saanud, sest meil oli suurem kasutajagrupp ja kõik nii.
ja nüüd me teeme seda, et me helistame nendele MTÜ-dele kirjutatele, kas sa see kord sinna kirjutad, mis laadi sa kirjutad, aha, mul oli see idee, et muidu on niimoodi, et ma ei ütle kellegile, mis ma teen, vaid vastu pidi, nüüd me vahetame infot, et me ei oleks konkurentid või isegi, et me nagu siis, noh, et kuule, et ma ei tee see kord koppi, palun tehke teie, ma aitasin Vedrakülal kirjutada, ma ütlesin, et mina, et las ei tee, aga kuidas ei kirjuta, et keegi peab tegema, tule õhtul 8, nii kirjutasime hommikul vajal ära esitada, et see on nagu see info vahetamine. Ja nüüd viimane negatiivne on see sama kaasav eelarve, kogu aeg utsitasime, tehke ideid, et keegi äkki saab, et nüüd on kaasav eelarve suurem ja mis tuli? Erinevad inimesed esitasid 3 mänguväljakut, loomulikult ükski ei saa ju toetust. Ehk siis nüüd on järgmine nuputamise koht, et kuidas need inimesed, kes võiksid kaasavasse eelarvasse mingi ideega välja tulla, et neil oleks ka lootust. Kui sul on 3 sarnast mänguväljakut 200 meetriste vahedega, no siis ei see ükski. See on ju ilmselge. Et ei hakkaks nagu üksteisega konkureerima, et noh, et need on ka need asjad. Aga et info ei ole vaja enda käes hoida. Jaga laiali. Kui ise ei küsi, saada teistele. Peasid piirkonda tuleks. See on nüüd kõik. Super! Jep. Jah. Esmalt kommentaar, et mina olen ka teie kontsertid ja käinud ja mulle väga vähemalt meeldud. Ja teine ma jälgin väga hoolega, mis toimub Olukultuuri saalis. Hästi meeldud. Et oleks ma kogu aeg 100% siin, siis ma tuleksin teie tantsukursustele, mis te välja kuulutasid. Jah. Super. Küsimused on järgmised, et te teete nii palju, kui ma nüüd praegu teid kuulesin, nii palju tööd, et kas kogu see teie töö saab 100%-liselt finansieeritud? Ma olin Linnamäe arenguseltsi, mina isiklikult olin Linnamäe arenguseltsi palgal juuni lõpuni. Nüüd ma olen Oru ja Risti hooldekodu juhataja ja mis mul siis tuli 5 aastat täis ja ma sain KOV-ist, ma ei saanud sinna maani isegi, kui ma KOV-i projekte vedasin, ei saanud ma 1% raha. Nüüd, kui Aivar Riisalul tuli vallavanemaks, siis ta ütles, mis asja, 2 aastat on ehitust vedanud, 1% pole vald maksanud. Ma ütlesin, aga see oli meiepoolne kompromiss, et peas, et vald hakkaks seda tegema, me ei küsi tööraha, meil erasektor maksis palgad kinni. Aga mis puutub töökoormusesse, siis viimasel aastal, enne kui ma arenguseltsist nii-öelda, ma olen veel juhataja, aga vaata MTÜ juhataja võib olla ka mitte palgaline, nii nagu tavaliselt MTÜ-d on, keegi palka ei saa. Et mu töötunnid nädalas läksid 50 peale ja oli ka 60-seid. Siin Priit rääkis läbipõlemisest, et mina olin samamoodi läbipõlenud ja ma, noh, vana inimesena, mul on ükskord elus ka varem olnud tööalaselt läbipõlemine, et ma teadsin, et ma olen läbipõlenud, ma teadsin, mis mul viga on, ma teadsin ka, mis on ravi, panen koormust vähemaks, eks ju, ja mul ei olnud aega, et sellega tegeleda. Et see maht läks lõpus suureks, ja et kuna see erasektor ütles ka, et ta 5 aastat toetab seda mudelit, et siis noh, me umbes niimoodi, et ootasime, kuni need valimised ja asjad kõik mööda saab ja meil saidki suured asjad said valmis. Kultuurisall sai valmis Oru hooldekodu rekk, mis tuli tegelikult läbi raskete võitlust vallaga. Nii. Edasi, et palkasid poisi, kes siis nädalaga jälgis ja kõlmis, et kus tema finansieering tuli? See tuli ka Linnamäe arenguseltsist. Ja meil oli niimoodi, et kui meil oli vaja tööjõudu kuskilt juurde või mingit nõu, siis me kas ostsime siis teenust sisse, kui oli kuskilt osta või aga koolipoisi töötasu ei ole väga kallis. 9. klassi koolipoiss, kes pidi lihtsalt ristmikult kriipse tõmbama. Jaa, kõik tuli arenguseltsist. Noh, jah. See tedasi järgmine küsimus või finanskisimus, et traktori saite, et kes traktori kulud? No meil on, traktor on Linnamäe arenguseltsil ja me teemegi siis hea korra töid. Meil on vallaga lepping juba 2, ma valetan tõenäoliselt pigem 3 aastat.
et ta annab suvel pargi hoolduseks toetuse arenguseltsile, ehk siis sealt alt saame kütust, vaatamegi, meil on selline eelarve, aha, me saame nii palju töid teha, vaata. Ja samamoodi oli spordiklubiga, et siis spordiklubil oli omakorda valla heakorra toetus 2000 eurot ja siis me jagasime, aha, selle eest ostad nii palju väetist, nii ta saame nii palju, aha, niimoodi, ja siis et tuleks vähemalt need omakulud täis. Et, aga pluss veel see, et me oleme tegelikult ka küladesse. Suur raider, kui need teevad oma külapidu kuskilt omas külas, ei ole võtta väikesel küla traktoriga välja ja koostavad kütuse sisse ja sõidavad ise. Et me nagu, ta on nagu selline teatud mõttes ikkagi ühiskondlikus, nagu hea eesmärgi nimel ühiskondlikus kasutamises, kui ei oleks aega inimesi palgata, et teeks teenust lausa noh, igapäevaselt võibolla seal korteri ühistutele või niimoodi. Aga sellega ei olnud, sellisena ei olnud aega tegeleda. Ja et kas maja on veel kogu aeg käigus, sest et ma kuulen, et erasektor on korda teinud ja erasektor soovib tulu saada. Ja see ongi nüüd niimoodi, et isegi Linnamäe arenguselts kasutab sealt ju ainult paari ruumi. Ülend on ikkagi ettevõtte, kes on maja omanik, Interopango osa ühing, kes sai ka seda ettevõtluse arendamise toet või seda, noh, see, millega maja taastati natukene. Tegelikult see toetus oli 150 000, maja enda taastamine oli miljon. Et siis ja need palgad peavad tulema siis sellest maja enda teenimisest. Kohvik, toiduvedu, ruumide rendid ja siis on ka see vallale ruumi rent noortekeskuse ruumide näol. Siis vahepeal oli Ukraina kool meil siin sees ja koolitusi on tehtud seal all sünnipäevad juubelid, et see maja tegutseb niimoodi, et ta ei too mingit suurt tulu, ta ei too ka miinust suht selline nulli lähedal. Ehk need töötajate palgad saad, sa saad mingit pisiinvesteeringuid teha, liidrist mitu korda projektitoetusi küsinud, mingit laudasi ostnud jälle, et keiteringi välja teha, noh, ikka otsid, kuidas ellu jääda. Et, just, et täna see elektriinnad ja kõik muu, et sellepärast... No siis, jaa, tema peab nagu enda asjad ise. Linnamäe arenguselts töötajad, et need kokkad ja asjad ei ole arenguseltsi palgal. Nemad on ikkagi selle erasektori ja nemad peavad ennast. Jaa. Jah, et... Sa mõtled seda nüüd, kus oligi Oru osavald. Jaa, nüüd on niimoodi, et... Jaa, nüüd on niimoodi, all on ikka söökla edasi koolisöökla ju. Kool, kui minu poeg, kes on praegalt 21, läks kooli, oli 67 õpilast, praegalt on 160 õpilast. Siis koolisöökla on seal all ja nüüd, kui tehti need osavallad, siis on sinna tulnud osavald tagasi, pluss Taebla vallamaja ei mahuta ära, ta nii kitsas, ventilatsiooni ei ole, sealt kolis välja arendusosakond tagasi. Nii et nad kolivad edasi tagasi, nüüd nad on uuesti selles Oru vanas vallamajas tagasi, pluss on siis kultuurisaali kontoriruumid ja seal allpool on siis sotskabinet, no see vastuvad see paar korda nädalas või kuidas see käib, et ta on ka, ja raamatukogu. Ta on nagu osavalla, jah, see kogu saab saali kasutada, nüüd on ju saal. Et ta on uuesti taas kasutusele võetud. Ja kuna kool on nii suured... Kuna kultuurisaal on nii suur, 225 kohta põranda pinda, siis näiteks sellise ürituse tarbeks sai rendi seda kultuurisaali. Siis, ja kui on vaja Linnamäel teha, siis juba tullaksegi sinna Lassimaja, kus on selline sama suur kubane. Vaat niimoodi, et võib tunduda, et ühes piirkonnas nii palju, aga tegelikult see soodustab alati. Üks kohvik Haapsalu kesklinnas ei töö kunagi nii palju sööjaid, kui sul on viis kohvikut, sest no, kui siin ei sobi, seal ei sobi, no kolmandas ikka sobi. Et see on nagu...